Sulang e Salvador Tellames, e kmal ungil tutau el eko er kau me a rechad er a media. Bo kubengkel a Vice President me tirka el rokui el ministers el ngar tiang, e dosus er a rubekul me a remechesil, a redelal Belau me a rebek el chad er Belau el ngar er a chelsel me a ikrel Belau. Sola e kmal soad el omuchel er tia el press conference er kid el melemolem el mereng a sulir a rechad er a beluu er a klou el reng er tir me a nglunguchir el kirel a obereod el ngerachel me a teletael el ngar er a chelsel, el tia kid el COVID-19 me a lechub e ng coronavirus. Me lmuut er chelecha el sils e Salvador, e sel a kot el klou a rengud e ungil a rengud el kirel, e oldanges el kirel, a se ng diak a chimo el case el mla test positive, me a lechub e ng reported el ngar er a chelsel a beluu er a Belau me ak medengei el uaseng sei a klou el reng el dirrek el kmal kora sobechakl a rrau el reng er a rechad er a beluu. E ng di kede melemolem el take whatever is necessary el prepare er kid, especially kede ngar er a preventive mode er a change a lifestyle er kid me a teleteled el mo sebeched el cope me a lechub e kede adjust er kid el mo address er tia el virus a lsekum in the event e ng soiseb er a beluu er a Belau. Kede bek el chad a mla er aika el mechesang er a Friday, Saturday, e ng di ng kora ungil a rengud el mes a kot el uchul a se kede diak el reflective er aike el chimam a deng se kede er a mechesang me a rua kemeldiil. Me a rechad a dirrek el sei a number one el topic er a conversation er a rebek el chad. Me ng a rechad a share a information el kumtab e Salvador e ng kmal omesingd er ngii a accurate. In fact, te mesaod aike el mera el lodengei el uaseng facts. And that's a good sign. Ng di sei kid el bla ktelii el uase tia el mle decision er a beluu er a Belau el torob a skoki me ng mo diak loltak er a rebeches el chad el mei, a kumdasu e a kmal kede feel er ngii el kora klou el reng er a rechad e sebechir el kora se ng diak a threat at this time. Me kungit er a Minister Roberts me lebeskid a updates er a over the weekend el mei er chelecha el sils e te ngar er a bo telkib el discuss a se meketechel el bang er a ngar er aika el kuk merael el mei el Sunday. Minister? Sulang e President, me a ungil tutau e Salvador me a rechad er a media. Mera el tekoi el kirel President, e kede kmal mereng a sulel a Rubak el Dios el ngar er ngii a losebechakl er kid me kede ua dirk ngeltengat e dirkak a mo smecher, e melemolem el meruul a ureor. Me ng update over the weekend, e ng mla er ngii a cases er a Guam, e a total el smecher er a Guam a 56. E ng ngar er ngii a one, ngii kid el di mle one el mla mad a week before. Saipan, a CNMI a ngar er ngii a two cases el diagnose el ngar er ngii. Te travelers el mla er a Guam, e mla er a Saipan, e te test er tir el positive. Sel number er a Guam a ngar er ngii a rodei el soldau el kuk ileakl a number er tir, me ng ua el 56 er a Guam, e dokerir el chad er a military a dirrek el smecher el chesimer er a facility er a soldau er a Guam. Me ng sei kid a kmal olechotel el uase tia el coronavirus a dirk melemolem el ngar er ngii a Guam, e sei kid a number el mo er bab. E chelechang a dirrek el number er a neighbor er kid er a Huriping a ngar er a 1,400 tirke el mla diagnose, e 71 tirke el mekerior el mla mo smecher. Aike kid a ikel kora beches el update er a tia kid, tirka el tonari er kid. E a teletelel a ureor e President a mereng a sulel a ngar er a PIO, Olkeriil, ngar er ngii sel kmal ungil press release el ultebedii el list a ikel rokui el mla mekedmokl, me a ikel dolemolem el mekedmokl. Me ng ngar er ngii a telulir el ko mesang, e uiuii a kuk ngar er ngii a ker, e ng sebechir el oudengua el mei, e ouchais er kemiu. Ng di a ureor a melemolem e President er a ika kid el, ikel quarantine sites a hotel a mla secure, me ng a rechad a chisir er chelechang a di mo omes e verify, make sure all the final details are set. sel site er a Kelau Gym, ng almost 90% complete a tutau e kbong e te di metiut a toilet me a di ikel tento me a air condition me a ikel housing er a rechad er a ureor a mla mengetmokl. Ikel isolation site er a hospital, five rooms a mla mengetmokl a negative pressure er ngii. Me a kmal di mengiil e kid el ICU equipment el me kmeed. E a sel lab building, sel mo extension er a lab er a hospital, a dirrek el mlo dechor over the weekend, me a te di meruul a ikel final details er a chelecha el sils, e kede mengiil a klekedall e me soiseb. Me a ureor a merael e sei kid el dilu a President, April 9, sel ua target date, e ki mo er sel kuk er a sebecham el kudmokl a ikei, e ouchais er a rechad er a beluu, ng mla mengetmokl. Me ng sei kid a kmal di olengit a kelureng, e dolemolem el practice a ikakid el safe measures, di omeklatk, mo latk a chimomiu, stay away, you know, social distancing, me lak mteloi er a klou el seked, e omsecher e mkiei er a blim, e isolate yourself. Ikakid a lmuut el di omeklatk, e one subed e President, hospital er chelechang a olengit er a blood donors. Ng ngar er ngii a ngelsengesel a rasech, ng di chelechang telkib el mla change a routine me ng diak bo er a hospital el mo draw a rasech. Every Thursday, ng open sel CHC el ngar er a bita er a Koror. E sei kid a secheul el mo er ngii e donate a rasech, me ngii di el chad el mesisiich a bedengel e betok a resechel, e ki kmal olengit el mei me donate a bebil er a rasech el mo er a hospital. Kom kmal mesaul. Sulang e Minister, update, so sei kid a kemiu el chad er a media, melemolem el target er kid a kot e ng kirel ngar er ngii a ikal test kits, me a equipment, me a supplies el on the island, ready for implementation er a uchei er a April 9. A April 9 kede ua di melekoi er ngii, ng di sei kid a kuk target er kid el kirel a omelai el chesmerel a skoki el mo sebechel el kmeed er Belau. Di everything a soad el make sure el meketeklii el uaseng depend er a ikal equipment, me a ikal kits, me a ikal supplies a ngar er a Belau me ng mo sebeched el mera el otutii a testing, le ng el kmal bleketakl e Salvador. Ng diak el lior a tourist a di simbai er tir el oba tia el virus el mei. Te dirrek el ngeleked el chad er Belau el sorir return el mei. E sei kid a ta er a sensitivity me a lechub e ng rengelel tia el orreched er a techall el mo sebechir a skoki el mei, le te betok a rengeleked el stranded outside, a rengeleked el ngar er a skuul, me a rechad er Belau el mla mo diak a urerir, e osisiu me a remlo el mo mes a rengelekir e dikea el sebechir el mei. Me tirke kid a dirrek el kmal kede medengei, understand a rengrir el sorir el semeriar el mei. Ng di a kot e ng kirel ngar er ngii a process in place. Ng kirel ngar er ngii a quarantine el kldmokl, me a test kits el kldmokl, el uchei er a open er ngii. El chelecha el tutau e a Vice President me a rechad er a NEC me a rebek el chad a ki melemolem el discuss er aika kid el options er kid el uasei ngera kmal kirel de make sure e ng in place, me sel bo de open er ngii e lak el ngar er ngii a chemersel a kmo ngera ngklel el mo uchul e ng, e a one el carrier el osisebii. Me ng aike kid a dechelebangel, e osisiu el taem e ng soak el meketeklii el uaseng mera melemolem el mo mera el discussion el dirrek el in consultation el obengkel a leadership er a Olbiil me a rubekul Belau me a re governors el uaseng ngera sel kmal el ungil teletael el dongetmokl er ngii e ng sebeched el mera el kudmeklii a beluu er a Belau me ng kede mo as much as possible e kede prepare sel deluut el open up a outside traffic el mei. El ng dimlak a case er a Saipan, e kid a mla mo two, they're still doing their testing er a Guam, uaisei, Minister. Ia, Guam, we're happy el uasei ng di mle one over the weekend, and then, you know, ng dirkak el bo el ngar er ngii a comfort zone er a rengrir a rechad er a Guam. In fact, e ng olengesonges a testing er tir. That's the word we're getting. Me ng ungil aika kid el ngua el medechel a lmuut el ta el sandei el diak a skuul. Kid a minister el dirrek el report el uaseng they're cleaning up, they're working with PNCC el remuul a osisechakl er a online me a lesson plans el sebechel a skuul el di oldurokl el oeak a dengua me a tablets. Minister er a State er chelechang a follow up a ikel cheldecheduch el obengkel a ua United Nations me a Merikel me a Siabal er a grants el udoud el olab el sebechir el olengeseu er kid el kirel a ua tia kid el COVID-19. Minister Sadang me ng dirrek el ngii me a rechedal er chelechang a continue el meet, sel chelecha el Sunday, te dirrek el mo meskemam a briefing er a ikel recommendations er tir on how to keep the local economy stimulated, e ngar er ngii a business el merael. Me ng Vice President me a rechedal er a NEC me te melemolem el coordinate aika el rokui el tekoi el bengeled er chelechang. Me ng I just want to assure kid a rebek el chad el uase every day e ng ngar er ngii a beches el information el denguu me a beches el development. E ng di ikei kid a target er kid. In the next week, kede kmal make sure e kede oker a ikel necessary el equipment me a test me a process a kmal mo klou a rengud el kirel, e ng mo sebeched el consider a melai er tirka el bebil er kid el ngar er a outside el mei. Aki mle discuss er chelecha el tutau, kemiu el chad er a media, hybrid opening. Hybrid in the sense el uase te ngar er ngii a rengeleked el ngar er a skuul, me a rebebil er kid el di chad er Belau el sebeched el mengedecheduch el obengkel a skoki e okerdeterir sel de open up er ngii. E ng di kid a sebeched el melemolem el kuk close a border er Belau e monitor tia el situation until e ng mo sebechel el mo klou. Me aikei kid a bebil er a ngar er a cheldecheduch me a ngar er a discussion. Again, we're gonna see more or definite results in the coming days. Ng di soak el uase a rokui el options er chelechang a ngar er a table, kede cheldecheduch aika kid el tekoi me ng Minister Obichang a ngar er ngii a kuk di clarification el kuk sebechem el mes el kirel a skoki e mera e lak a rechad er a media el sebechir el oker. Ungil tutau e President me a rebek el chad, ng ua ikel molekoi a tekinged el mlo er a United a uase ng diak a flight er chelecha el week. E a next week a sei kid el kora mle target date er a 9 el ngii a Thursday. Ng di se dirrek el klaodengei er a rebek el chad el uase ng kired el kldmokl a lsekum kede mechas soiseb er a uaisei me aike el dilu President a dilu er kemam er a tutau me chelecha ki mo mengedecheduch el obengkel a United el uasei ng sebeched el mo target er tirke kid el ngeleked me a residents er kid me a rechad er Belau el tir a kuk mla stranded er a Guam and Saipan, ng Hawaii el mo sebechir el mei me ng. Aike me tuobed a update er ngii el okiu a obis er a President me aika el press conference. Di quickly, President, ng me lmuut er chelechang e ng dirkak a change er a schedule er aika el cargo ship. Kede expect er a next el diall el tmuu er chelecha el week. Vice Mayor Samuel. Ungil tutau e President me a remer ministers, ungil tutau el mer kemiu a rechad er a media. Di sei kid el mla medung, sel kora mle target date er kid a April 9, el ngii a chelecha el mei el ongeua el ureor, e ngii a diak, ng sel ta er a ongeua el ureor. Me ng soad el put everything in place. Tia kid el quarantine, mandatory quarantine a mo oureor. Osisiu el taem aike kid el test kits me a rokui a kmeed er Belau. Me ng mo kldmokl a beluu er Belau el sel lsekum te ngar er ngii a lmuut el me soiseb e ng kede ready el kirel. Me ng uaisei kid e kemiu a rechad er a media a kmo ng kora beot el tekoi e kede melemolem el mengesimer er a beluu er Belau el kemanget el taem. Me ng kid tia el chelecha el taem e ng chelsimer a beluu er Belau el diak a beches el skoki el me soiseb. Me ng kora klou a rengrir a rechad er Belau el ng sei kid a uchul. Ak mo beot el tekoi e kede melemolem el mengesimer er ngii el kemanget el taem. Me ng klou a rengrir a rebek el chad el rokui. Engdi sel kora pressure el chelebangel er ngii, tirka kid el ngeleked el tir a mla stranded er a Hawaii, me a dirrek el Guam, me a dirrek el ngar er ngii a rengar er a Saipan el mla mo sorir el return el mei er a beluad er a Belau. Me a sei kid a de kora omdasu er ngii el uase mekera e kede kudmeklii sei kid, me ng mo sebechir el ngar er ngii a rolel e te kmerd el diak el secher, e sola e me otut e ngar er a chelsel tia kid el quarantine er a beluu er a Belau, me kede make sure e ng diak el operate tia el rakt er a chelsel a beluu er a Belau. Kede prepare kid e President, kemiu a rechad er a media el make sure e a lsekum ng ngar er a tekoi me tia el rakt a kmu er a Belau, e kede make sure e ng controlled me ng diak el operate. E ng di sel ngii a melemolem el number one el priority er kid a uase kede mekerang e ng diak el tuu er a Belau tia el rakt. Sei kid a bai kot el kired el remurt er ngii. Me ng kmal ungil a kmo ng sebechel el merrob a kede stop a skoki, e ng di osisiu el taem e tirka kid el ngeleked el meketeketang el kuk rechad er a blirir me tir a kuk mengedecheduch el mei el uase kemam a mla mo somam el eko er a Belau. Me ng sei kid a melemolem el ngar er a cheldecheduch er a President me a cabinet me a leadership er a beluu er a Belau el kirel. Di kuuchais e President el uaseng NEC a mo meet er a 1 o'clock er chelecha el sils el dirrek el di make sure e ng aika el rokui el agency er a government me tirke el tir a part er tia el teletelel a quarantine a kldmokl e medengei ikel ngerechelir me a urerir te well trained me ng sel bo ltaut tia el ureor e te mekedmokl a ikel ngerechelir me ng dirrek el make sure e ng diak a mo smecher tirka kid el tir a ngar er a front line me a dirrek el diak a techellel tia el rakt el operate el mo er a ngii di el chad er a Belau. Dirrek el di kuuchais el uaseng kede orrenges el uase te ngar er ngii aika el kora mekekerei el stoang er a Belau el dirk melemolem el involve a tekoi er a price gouging. Ng ua lolengasech a cheral a kloklir, e chelecha el dengar er a kora telkib el crisis er a beluu er a Belau. Dirrek el osisiu el taem e te aika kid el sanitizer me a ngerang ngklel e te melubet a ikel expiration date er ngii, me a rechad a omechar. Me dousbech er tia el press conference e douchais el mo er a rebek el chad el rokui el uase ikel teletael a mekull. Mekull, me a lsekum ng ngar er ngii a chad er a Belau el mo er a stoang aika kid el tekoi a loruul, please me inform er a rebulis me a dirrek el rechad er a hospital me bo el aware er ngii, le ng kired el stop er ngii, especially el chelecha el taem er a beluad, el kid a kired el dmak e kaingeseu a rengar er a business me a rengar er a government, dedak el rokui el chad er a beluu er a Belau e de kedmokl a ikel rokui el kired el mengedmokl e doibekii tia el, aika el kuk tela el buil el beluulechad a chelebangel er tia kid el tekoi er a coronavirus. Sulang e President. President, ng di soad el omeklatk er a rechad er a beluu el uase a di chimo el klou el skoki el mei er a Belau er chelechang, chelecha el week er a Thursday, sel skoki er a APA el oltak a mei me a cargo. Me a lsekum kom kora rongesii a klou el skoki el mei, e bo lemeklou a rengmiu e ng di oltak a mei er kid me a cargo, ng diak a passenger el me kmeed. Sel CIA el suebek er a delongeled me a beluulechab, osisiu el tekoi a mlo er tir me a meirei el uaseng, ng sebechemiu el di mei e oltak a cargo el mo er a beluulechab, ng di ng diak a rechad el mo btiterir el mei el until e kede kuk mo kongei er sel, kede mo lift er sel di ngilumes a United me a CIA. Sulang. Sulang e Minister Obichang er tia el clarification. Ak di quickly, uchei ak mesaul a Minister Sadang, e ng betok a beluu, kemiu el chad er a media el mei el sechelir Belau, e kede dirrek el cooperate el obengterir. Di kede dirrek el ulemes a news er chelecha el tutau, a President Trump a beluu er a Merikel a mla sign er sel 2 trillion el iosang a ngar er a beluu er a Merikel, el dirrek el kmal ngar er ngii a ngar er a chelsel ngeso el mo ruebet el mei er aika el territories me aika el FAS, Freely Associated States. El chelecha el taem a rechad er a llach er kid a review er sei kid el mla mo llach, e di advice er kid el uaseng locha mo ngar er ngii a taem er a dirrek el ngar er a medad el taem, e sebechel a tia el briefing el me tobed e ouchais el uaseng ng kmal ngar er a kuk ngeso el mlo sebechel a kabelment er a Merikel el odars. Di for now e kede mereng a sulir tirka kid el Merikel me a Siabal me a Taiwan, aike el beluu el sechelir Belau el tir a mla odars a ngeso el mei, le kede medengei el uasei a di el resources er kid a rechad er Belau a kmal meringel er kid a mo address a ikel rokui el kldmokl. Me aika kid a ikel taem el dirrek el ua bo dolchesuar a ungil e kmeed el klausechelei er kid me a klaingeseu er kid er a lobengkel a bebil er a beluu. Kmal mesaul. Minister Sadang, kam. Mesaul e President, me a lungil el mo er a rebek el chad el rokui. President, a sel kuk denguu er a tekoi er a economy, e kede medengei el uasei tiang a macro effect er ngii er a beluu er a Belau. Sel committee er kau a mle create er ngii a mle conclude er a meeting er tir er a Friday, me te melemolem el meruul a recommendations el mo er a leadership er a Belau er a uchei er a Friday. A di kmal di mlo bleketakl e President el uasei tirke el rokui el ngar er a tourism industry a kmal affected. Me ng recommendations a dirrek el mo uldimukl er a ngeso el mo er a ikakid el industry. Dirrek el mlo bleketakl el uasei ng ngar er ngii a ikel sebeched el meruul el start er a April 1st, me ng di soak el ouchais el uasei a kuk denguu er a tax e ng temel a gross receipt tax el file a rechad. Me ng bek el chad el ousbech a ngeso el rolel a defer er a tax er tir a sebechel el meruul, ng di ng mo er a case by case basis, e Salvador. Kid a medengei el uasei a wholesale and retail me a construction a kmal ungil merael, me aikakid a ikel kuk ta er a area el kuk diak de extend er tia el tekoi el mo er tir me ng sebeched el collect a revenue er tir el kuk olengeseu er a government el mo olengeseu er tirkakid el bebil er a rechad. Aike el bebil er a area el ngar er a tourism related, aikakid a ki bo assist er tir el kirel. Dirrek el seikid el mo kora recommendations el mo er a leadership e President a ngar er ngii aike el benefit el di discuss, e ng di ng kora diak el soad el uasei ng ngera el ngii el mesterir a kora hope er tir el uasei ng mo ngar er ngii e ng ngera me ng diak bo el available until e ng mo er a leadership e kede kongei e ng mo sebeched el di ki kmal medengei concern er tirkakid el chad er a beluu, especially tirkakid el siobai el kmal ousbech a ngeso, me aki mo locha kmal ungil recommendations me ng mo sebeched el act er ngii e help er a rebek el chad el rokui. At the end of the day, tia kora lak lungil a siobai a kabelment a diak lungil merael me ng kired el kora try el help each other el kirel seikid el. Di ikakid e President e aki mo meet er chelechang er a 3 o'clock er a kemam el meruul a report e me try el finalize er ngii er a di mereched el taem el sebeched el kora leadership meeting e ng di chelecha el week. I see. Me di de clarify sei a soad el meruul a betok, ng di ng mo ultuil er a ildisel a udoud el sebeched el osiseb me a lechub e kede otaut. Me ng a list er a ikel kirel el kedmekill a mera el betok, e kired el kudmokl. Ng di ng ngar er ngii a ikel mo sebeched el kudmokl 100%, me a kuk de kedmokl a 50%, me a lechub e ng 60-40, whatever el ngeso el dodas a kmal klou a bo lengesuir a ta er a chad. A tang me a tang. Ng di seikid a uchul me a minister me a committee a dirkak el dulu el uasei me ng chelecha kede start el meruul er a ngera el ngeso. Kede aika a betok er ngii a ultuil er a subsidy me a lechub e ng ngeso el mo er a unemployment me a lechub e ng mo er a business me a lechub e ng mo er a states me a lechub e ng mo er a non-profit organizations. A babier er chelecha el omes a committee e oldektak a ikel rokui el ngeso el olengit a rechad a kmal betok. Me ng a meirei a ngar tir el uasei me ng identify ikel bek el source er a udoud el available el ududed, me a ikel sebeched el melai el kuk mle omed el udoud, me a ikel kuk dolengit er a outside, e bo dodektak e bo dodengei el uasei ng mekera sebeched el address aika kid el ngeso el mo er a rechad. Bo dolengit er a klou el reng er a rebek el chad. E sola e me de open up er a ulaol el kirel a ngii di el ker aika el mla medung. Me a ungil tutau e tia kirel mo er a Minister er a Health. Ikel test kits el mera el mei, ko ngar er ngii a ker er a beluu el mei el uasei te ngera el chad a mo bo mtest er tir, tiang a chad a sebechel el di eko el test, a lechub e ng di tirke el me metengel ngar er a skoki, a lechub e ng ngera ikel kuk criteria el kirir a chad el meet e mo test er a COVID-19. Uaisei, me mesaul, me a ungil ker, e kired el smodii el mo ungil a test el mei e limited. Ikel first test el mei el bla lebeskid a Taiwan a 1000. Ulemuchel ngar er ngii a betok el test e kede open er ngii me a rechad el rokui sorir el test, ng di ng diak. Me kede first, kede prioritize tirke kid el me kmerd, tirke el kot el me kmerd el ngar er a outside er a Belau, so far e ng kede dirk omdasu el kmo ng diak ngar er a chelsel a Belau er chelechang, me kede test tirke kid el me move first. E merekong e screen er tir, e ngar er ngii tirke el kuk mo smecher a teletel, me a lechub e ng mo er ngii aika kid el symptoms el mo mekeald, meringel omerekolem, oklukl, e ngar er ngii a close contact er kau el obengkel a chad el mla outside el mei, e ng definitely kede mo test tirke kid, tirke a ua el priority. Sulang Minister er a Health. Tia el question a mo er a Minister er a Finance el luluuchais er tia el committee me a ureor el loruul er ngii el consider a ikel ureor er a tourism industry el ngii a kmal mla impacted. E ng dirrek el ngar er ngii a kora uldasu el olengeseu er tirke el chad er a omenged, el desta el chad er a omenged, me tirke el chad el outaxi, me tirke el oumakit el dirrek el kmal ultuil er a income er tir a bek el sils er tia kid el ureor er a tourism industry. Uaisei e Bador, aki bo omes er tia el rokui el economic sector el mo rullii a recommendations el mo er a leadership el uase me ng ngar er ngii a, a lsekum ng ngar er ngii a help el mong e ng ngera teletelel. Me aki mo include er tir el economy el ki study el ki mo ruul er ngii a include a rechad el rokui, ng kuk diak di el mo er sei kid el sector. Kid a dirrek el medengei el uase a rechad er a omenged a uchul me ng diak el sebechir el kmal olterau a ngklir er chelechang, aika el hotel a mla mo diak lolangikel. Me a restaurant me ng dirrek el mla mo diak lolangikel, me ng dirrek el kmal affect er tir, especially tirke el kuk ngar er ngii a ngilai a loan el kuk omechar a ert er tir, e olab el ngar er a eim, me ng yes, a kerim a se oi, aki mo omes er tir e make a recommendations mo er a leadership el dirrek el mo identify el se ng a tela el udoud a lsekum te ousbech, a lsekum kede mo olengeseu er tir. Sulang Minister Sadang. Mister President, ke kora mle mention er a earlier el kmo sei, ng ngar er a bebul a tebel sel uldasu er a hybrid el omes er tirke el chad er a Belau, ngeleked el ngar er a outside el sorir el mei er a Belau. E ke kora mle mention el kmo kede osiik a rolel el kmo kede mekerang a ousbech er a hybrid e ng ngoititerir el mei. Se ng belkul a kmo sei ng ngar er ngii a uldasu el kmo di lolemolem el chelsimer er a border me lak a ngodech el skoki el me soiseb er a Belau, a lsekum ng mo sebechel, a lsekum kede osiseb el tir tirka el ngeleked el mei. Le ng ngar er ngii a rechad el kora olengit el kmo kele sebeched el lmuut el outekangel el osmerii Belau el ua chelecha el kora dirkak el bo er ngii tia el virus, e lak doltuil er aika kid el test e bo luchul el siseb a chimo el chad er a chelsel a mereched el taem. Uaisei, ulemekedong er ngii a hybrid, ng kede try el address er a, at least a tedobech er tia el problem el chelebangel er ngii, a tedobech el dolemolem el kuk nobas er ngii me a lechub e de chesmerii. Me ng ak di medengei, Salvador, you, as a parent, kau me a ngii di el chad e ng me a ngar er ngii a rengelekem, te bebil er kau el ngar er a ikrel Belau, ak di beches el uai, already a government a, every one of us a mla ngmai a request er a techall el soal mei e diak el sebechel el mei, me te oker el uase ng oingerang a ikekong. Me se ta er a ngerachel el kirel a government el omdasu, ng diak el sebeched el di sei kid a kot e ng kired el make sure e ng diak a techellel a chimo el mei. E a remla ngmai aika el virus el oker er a Guam, a rechad er a Guam. A remla ngmai el oker er a Saipan, a rechad er a Saipan. Me a rengilai el oker er a Fiji, a rechad er a Fiji. Ng dimlak el tourist a oker er aikang er a Guam me a Saipan. Me ng, yes, kid a melemolem el face sei kid el reality el uaseng, a bai diak el tourist, ng te bai di bebil er kid el orreched el mei er a Belau, e diak dodengei el uase te carry er tiang a lechub e ng diak. So we must have that process in place. Me ng, again, aikang a, so, aika kid a bebil er a tekoi el soad el ngmai a consultation, me ng kuk diak di mdu el uase Vice President a chetil a rechad el ngar er a ikrel Belau el mei, me a lechub a Minister Roberts a chetil a. Ng kired el, le ng everything we do, we always gonna take some risk. Di what's the most minimal risk el sebeched el address a accessibility er a rengeleked el dirrek el mla mo metacherbeserir er a outside. Dikea ududir. El a tutau a Minister er a State a mle, te tedei el chad a ngalek er a skuul a kiei er a hotel er a airport er a Guam, e a Belau a olengeseu el pay a expense er tir, me a 40 dollar er a lakelir er a bek el sils. Sei kid a teletael. Ng ngar er ngii a teai el ngalek el ngar er a skuul er a Hawaii, el dirrek el sel obis er kid er a Hawaii a mla send a udoud el kot el ngar er a 5,000 er a budget er a uchei el Naito, a bo lomesterir tirke el ngalek el dirrek el siungel a delengcheklir. E kid a medengelterir a rebebil er a chad el diak el ngalek er a skuul. Te kuk di mlo omes er a rengelekir, me a lechub e te mlo mla er ngii a omerolir el mong e mla stranded. Minister Obichau el ouchais a se a tang e mle kirir el ngar er a okoua el chad, okeim el chad a kirir el mei el kmal di chad er a Belau. Di chelecha kid tia el dirrek el mengedmokl a quarantine rooms er kid, e a lsal betok e ng ngar er a okeim me a obedul a okolem. Me ng dirrek el diak el sebechem el mekekei a skoki er a 100 some el chad er a Belau e okordeterir el ng mo diak a quarantine el basio el lebo er ngii. Me aika kid a bebil er a debedebok el tekoi el uaseng kede mekerang e nguu sel ungil el system el nguu el okerdir a Belau. A ta er a bla derengesii a Salvador a se, kele ngar er ngii a rolel e de test er tirka el out, ngeleked el ngar er a ikrel Belau me lengasech a skoki e dodengei el uasei ng diak el secher e mei. Fine, ng kmal ungil. Ng di kede medengei el uasei tia de request er ngii er a governor er a Guam e ng kora unreasonable request le ng ngesonges aika el test el mo er a rechederir e kid a mo test er a ngii di el chad er a Belau el ngmasech a skoki el mei er a Belau a kora diak el melemalt el ongit. Me ng aike kid a ikel reality el dechelebangel, e melebodeb el uasei a lsekum ng sebeched el kuk ngoititerir a rebebil e do address er sei kid. E ng di lak e ng dirrek el kired el discuss er a extension. Dirrek e Salvador el mla mo kired el dirrek el omes el uasei aika el skuul. A lsekum kede lmuut el shut down a border er a Belau, e might as well e de open up a skuul. Le ng diak a ngodech el rakt el mei, e diak lungil a di el kellechakl a skuul, e lak a el close a border er kid. Ng bai de bekerokl a skuul, e de finish er sel eru el Sunday, me kuk bo lemerek a skuul, kung e me a kuk de open er a border, at least a rengeleked el bla dekedmeklii a ta er a tekoi. Aika kid a bebil er a tekoi el on the table, el kumdasu e ng kede bek el chad el kired el kmal mo ungil el omdasu, e diak de rush into decision making, e make sure e kede kmal rullii a sel ungil. But I don't think we can please everybody 100% of the time. But let's make the right decision. Sulang, Mister President, a ngar er ngii sel news el tilobed el National Emergency Committee mengedmokl a ikel facility el bo de hold er a rechad el ngar er ngii el kirel sel 14 days of quarantine. Kede dirrek el kora mle mention er ngii, ng kmal tela aike kid el facility me a lechub e ng hotel rooms el bla mhold el sebechir a rechad el bo lsiseb er a Belau e te mei el mo ousbech aike kid el hotel rooms me a lechub e ng facility, e tia el 14 days el quarantine ng mo er a rokui el chad el me soiseb er a Belau. Uaisei, Salvador, mo er a tirke el rokui el chad el me kmeed, e di melemalt el mo er a hotel. Ng ngar er ngii a 66 rooms er chelecha el taem el bla secure. E te melemalt el mo er a hotel, e sei kid el mla, a lsekum ng mla mo er ngii a test el on the island at that time, we anticipate sei kid that's gonna happen first. Mo er ngii a test, e tirke kid te mo er a hotel quarantine, e kede one by one er tir, e test er tir, e sebeched el release er tir el mo outside a lsekum te safe. Sei kid a plan. E a lsekum kede test, e ng positive a chad, ng di diak a symptoms er ngii, sei kid el second level site tia el Kalau Gym, a ngar er ngii a 14, 28 beds a mo er ngii, e kid el secure air condition el tento, e ngar er ngii a nurse me a personnel me a sei, el mo kuk take care er tirke. E merekong e kede omes a condition er tir a lsekum te mo require a intensive care unit, e te mo er a ikel isolation ICU el ngar er a sel hospital el bla le designate. E a ikel basio el rokui, including a hotel, me sel Kalau Gym, a mo er ngii a security guard el ngar er ngii me a 24 hours, me ng ngar er a rad me te comply. A ikel kirir el mo, me a ikal hotel. Mo er ngii a me ng ngar er a ikel hotel. Me ng, it's gonna be very strictly regulated, ng di ng kired el kmal kudmeklii tiang el kmal di ua smecher, diak lorrenges a tekoi, e ng ng kede mo, me ng, we have to really do this as a community, e kmal olengit a klou el reng er a bek el chad e mengedmokl er ngii. Ruding, a mo er a omerrob er a rechad me ng diak a mo er a airport el mo mukai. Me a lechub e te oltak er a rengelekir el mo er a hotel. Ng soad el meketeklii sei. A rechad el kmerd a, in fact, ng sel airport a mla mo diak el kirir a rechad el kot el mo mukai. A redil el ngar er a airport a tirke kid el first responders, immigration me a health me a. Ng mo er ngii a tokubets el olidiuul el chad a kmerd e ng ngmasech er ngii, ng diak a ksiub me a lechub e ng kora chedal a chad el uasei a le kuk ngka el mo er a blimam e kuk nguu el eko er a hotel er a, aike mo diak. A rebulis a ready el mo enforce er tia el system. Okay. Tia, a di clarify, Minister Obichang, sel press release er a Governor er a Guam a lsel directive er ngii a uasei a rokui el passengers el me deruul er a Guam, even me a transit passengers a require el mo er a quarantine er a Guam el 14 days. Me ng a lsekum ng, example, kuk a se a lsekum ng te ngalek er a Belau el ngar er a Hawaii el mei me a aika te mei el me quarantine er a Guam el 14 days e kuk mla skoki e mei el another 14 days. Kede dirrek el milsa tilechang a President a ulengit er a Minister er a State me ng mengedecheduch er a ngike el kuk omtechei er kid a Vic April. Me lluut el kmal mo clarify er ngii le ng oumesingd el airport er chelechang el dodengei a om transit, e ke di tuobed er a skoki e merael el mo er sel gate er kau le ng di matter of minutes or an hour e ke transit mo. Te verify er ngii er chelechang, ng di klaodengei er kid el me lmuut er chelechang a om transit e ke di mo er a transit gate er kau. Ng di tirke el mo metengel el mo er a beluu, tirke kid a lsebek a rengrir er tir me a ultetmur sel 14 days quarantine program. Question e le me ng kired el verify er ngii el uaseng a Guam ng melekoi er a oblai er a Siabal e transit er a Taiwan e bo er a Guam or something like that. Ng di lsekum a final destination er kau a kuk Belau e me ke di transit er a Guam, maybe that's a different, but we will verify that. Sulang, Mister President, tia question a mo er a Minister Roberts. Ng ngar er ngii a news el mla tuobed el kmo beluu er a Merikel a mla mo ngesonges a swab me a reagent er ngii me a ikel baeb el dousbech el kirel a blood specimen. Aikei ng ngar er ngii el enough er a hospital er kid el sebechel supply er kid er tia kid el taem el dengar er a emergency. Ng soad el dirkak a mo smecher, me ng dirk ngar er ngii a ikel ua el set aside el lomech. Ng di uchul me kede bekikl a lekerd a di chimong, ng di chimo el chad e kot el klou el equipment a mo mesiou er ngike el one el chad. Tirke el rokui el personnel, rokui el chad el mo meruul er ngii a di safety measures. A bo lebetok a smecher, e ng kede definitely kede mo ngesonges. Ng di er a taem e ng kede kldmokl el omtechei er ngike el kot el mo smecher. Sulang Minister Roberts, ng kora di mle ikakid a question e Mister President el mer kau me a members er a cabinet er a chelecha el tutau. Okay, Madam, ke mereng a suliu e Salvador, as you know, e kede melemolem el invite er kemiu a rechad er a media. E since e kede kora close er tiang e we have about 5 minutes left to mo 11. E a di ungil e kuk el ask er kemiu a rechad er a media me ng ngar tiang e the witness er a Minister Sadang me a Ambassador er a Taiwan e ng dirrek el ngar er ngii a klou el announcement el bo lemei e ke bai derengesii a rechad er a Belau me a bek el chad. Sulang Mister President, ngka kid a Ambassador er a beluu er a Taiwan a mla mei el mo nguu a kingellel er a bita President Remengesau. Doureng a sulel a Ambassador er a Taiwan. Tia el bo ki bo msa er ngii er a chelecha el tutau a sel $5 million el loan el mo er a National Development Bank el mo olengeseu er a redil me a youth er a beluu er a Belau. Me tirke el orrenges er chelechang a process a mla start, me a lsekum ng ngar er ngii a kora interested el el chad el mo er tiang e bo lsebechir el mo start el apply through a development bank. Dirrek el tiang a dirrek el sebechel el mo apply el mo er a ikel siobai el already affected er tia el COVID-19, el lsekum ng related el siobai er tir el redil me a lechub e ng youth a owners er a ikel siobai, e ng sebechel dirrek el access el mo er tia kid el loan, me ak mo sain er ngii el, tia already te mla sain er ngii sel beluu, di ngak a mo sain er ngii, a copy er ngii a dobang, me a copy er ngii a mo er a lobang, e kid a mla mo start a process e President, me ng kmal lenguu tia el techall e doureng a sulel a government er a Taiwan. And if I may ask, I will sign, but you can say a few words about, and then keep the flow coming to Palau, because we will need additional money for this. Yeah. I'm deeply honored to join President Remengesau to witness the signing ceremony of this loan project. As you may know that, you know, Taiwan's economic development over the past few decades basically has been built on a strong small and medium enterprises. You know, in early days, our young men and women took the loan and established their own business at home. So actually, many households become a small factory. And Taiwan's economic development has been through this kind of process, become stronger and stronger, now become one of the developed countries in the world. And with this experience, we also want to help Palau to build up your own small and medium enterprises. So this loan comes in a very good timing while, you know, we are fighting against the coronavirus. And business are down, tourism are down. But now with this loan, I believe your young, talented men and women can take the loan to start up their own business after, you know, we weather through this coronavirus. And I believe that your national development will be strong and so after, you know, your young men and women take up the loan and build up their own business, I believe your economic growth will start again. Thank you. Okay. Sei kid e Salvador kung di kuk tia el techall e kumtechei er kid a rechad er a Belau me a kabelment er kid e de lmuut el recognize e doureng a sulel a sechelid er a kabelment er a Taiwan. Mera el timely tia el assistance, le ng 5 el miliol a diak el kekerei el udoud. E chelecha el dengar er a critical time, el tourism industry a basically ng mla close. E ng kired el kuk bai omekerokl e mesebechakl e omekeroul a ikel siobai er a chelsel Belau, especially ikel involve a rechad er Belau. Te betok a rengeasek me a redil el dirrek el kmal ousbech a start-up capital el mo uchul e ng sebechir el start a siobai er tir. Ak kuk di ouchais e Salvador el uasei a ta er a example er a mo otutel tia el udoud, ng ngar er ngii a rechad er Belau el already mla apply el mo oltaut a siobai er ngii el melai a keai e mei meruul el mo blatong. Me a ua olii me a bebil er a klekedall el mo uchul e ng mo diak dousbech a plastic, e ousbech a ikeikid el ngar er ngii er Belau. Me ng mengedmokl er a application er ngii through a small business association, e ikeikid a ikel target er a ua tia ikid el udoud. Me ng mereng a sulem e Minister Sadang, kom a Ambassador er a Taiwan el kuk mla otutii tiang. E mereng a sulir a rechad er a Olbiil el dirrek el mlo sebechir el kongei er sel resolution el tia el loan a mengai el oba ngklel a beluu er a Belau e kede nguu el mesterir a rechad er a Belau el ousbech er ngii er aika el merael mei el buil. So very timely. Thank you, Ambassador, for that. Okay. Okay. Kede kom mesulang me a next el klukuk, e? El next el president.